Nak'e jun nimal sahil sa' eech'ool, laa'in aj Avelino Ch'uub' Caal. Nakintz'aqon chi k'anjelak sa' li molam Maíz de Vida, Maíz de Vida naraj xyeeb'al sa' qaatinob'aal a'an riximul yu'am. Chiru li hoonal anaqwan ok qe chi aatinak b'ayaq, chi k'a'uxlak, chi xwotzb'al li qanawom, yal li qayehom qab'aanuhom jo' aj q'eqchi'. Jo'kan naq sa' hoonal anaqwan wank li qakomon arin, wa' Eric, sahaq aach'ool wa' Eric. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe ut b'antiox aawe naq nakatchal chi aatinak chi seeraq'ik qik'in sa' hoonal anaqwan. Us b'antiox wa' Avelino, pues kama' xaye link'a'uxl aj Eric Armando K'uuka'al, yo'lajenaqin arin nach' chik'atq li nima' K'ajb'om sa' li qateepal San Pedro Carchá, ab'an anaqwan wankin sa' li nimla k'aleb'aal Q'anpur li xtawasiik ajwi' xb'aan li b'uut'iha' sa' li chihab' xnume'. Ili, wa' Eric, ka' raj taawotz qe anihat laa'at? Pues laa'in jun komon kama' xaye pues yalaq b'ar nawulak chiwu tz'aqonk, yalaq b'ar nawulak chiwu okenk ut Laa'inin nawulak chiwu ajwi' xk'uub'ankil, qayehaq xk'uub'ankil li qakomonil jo' aj q'eqchi'. Li naqajaylin raj naq laa'aqo raj laj q'eqchi' wanqo raj sa' komonil, sa' junajil ut sa' komonil raj took'anjelaq, sa' komonil raj too'elq chi uub'ej. Ut chi xk'atq a'an nanyal ajwi' inq'e chi okenk chi xkolb'al li rix qayehaq li qak'ulub' jo' aj q'eqchi' pe'yaal xb'aan naq naqak'e reetal naq jo' q'eqchi', ink'a' jwal k'eeb'ilo sa' ajl, jwal tz'eqtaananb'ilo, jwal rahob'tesinb'ilo. Entonces jo'kan naq laa'in ninyal inq'e chi okenk chi xkolb'al li rix a'an. Xinraq lintzolok chirix xtz'ilb'al li rix li qaatinob'aal arin sa' chixjunil li k'iila paay ru chi aatinob'aal li wank sa' li qatenamit ut sa' chixjunil li ruuchich'och' pe'yaal neke'xye re sociolingüística. Chan ru nakataw ru laa'at naq K'a'put naq laa'o aj q'eqchi'? Chan ru naq chan ru naq wanko? K'iru na'el a'an cho'q aawe laa'at? Relik chi yaal Abelino, ch'a'aj b'ayaq xtawb'al li ru sa' xk'ab'a' naq li qamama' qixa'an jo' aj q'eqchi'. Wankeb' chik paay ru li qakomon aj ralch'och' malaj aj mayab' yal xe'xkanab' b'ayaq reetalil li xwanjikeb' chi tz'iib'anb'il. Ab'anan li qakomonil aj q'eqchi' Ink'a' jwal xkana li reetalil b'ar xe'chal chaq, chan ru naq xe'siya chaq, chan ru naq naq xe'k'ulun arin b'eyaal, ab'anan li naqataw ru naq laa'o laj q'eqchi' wanko arin sa' li qateepal ut ut b'ar wi' wanko ajwi' anaqwan b'eyaal xb'aan naq li qamama' qixa'an Chixjunil li na'leb' xe'xkanab' qe, xkanab'a yal chi numsinb'il aatin, pe'yaal? Jo'kan naq kama'an wank li qana'leb' sa' xk'ab'a' naq naab'al li na'leb' qayehaq xe'xkanab'. Wank chik neke'yehok re naq laa'o qayehaq laj q'eqchi' wank jun li xwanjik laj q'eqchi' naq chi q'eq nasaaraq'ik, chi q'eq nana'leb'ak. Wi raj qasuq'isi ru a'an pe'yaal chi q'eq, q'eqchi' pe'yaal. Xb'aan naq li qamama' qixa'an ajwi' chaq junxil pe'yaal naq naq xe'k'ulun li kaxlan winq xe'xmuq rib' chi us. Jo'kan naq naab'al li k'anjel anaqwan na'uxman chi q'eq pe'yaal, li wa'tesink, li tz'aamank, li xwa'tesinkil li iyaj, li xwa'tesinkil li ochoch, chixjunil k'a'ru na'uxman pe'yaal, chixjunil li mayejak chi q'eq pe'yaal. Jo'kan naq nintaw ru laa'in naq li qawanjik laa'o laj q'eqchi' naxjunaji rib' rik'in a'an pe'yaal chi q'eq ut q'eqchi'. Pe'yaal chan ru naxyu'ami laj q'eqchi' chirix awk a'an k'iru xloq'al cho'q re li qatenamit? Najter, jwal junxil chaq, mare maji' neke'k'ulun laj kaxlan winq, eb' li qamama' qixa'an ak wan chaq k'iila na'leb' xe'xnumsi chaq qe. Kama' xinye aawe, moko xe'xnumsi ta chaq qe kamiin b'i taab'aanu, tqataw raj chi tz'iib'anb'il, maab'ar tqataw, yal numsinb'il na'leb'. Wan jun li aatin junelik naqoksi pe'yaal chi junil rub'elaj li junaq li k'anjel naqab'aanu, na'oksiman li aatin loq' pe'yaal. Li loq'laj awk, tinye b'eyal, a'in jun k'anjel jwal nim, naab'al chik li kok' k'anjel na'uxman chirix b'eyal, yab'an li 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 k'anjel a'an anaqwan chanchan naq naab'al li k'anjel li wan chik chi sa' yoo chi sachk, yal mero aalinanb'il aj chik nab'aanuman anaqwan. Yal mero yal xk'utb'esinkil aj chik pe yaal moko na'uxman ta chik jo' tz'aqal qayeeq kama' li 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 xe'xkanab' chaq li qayeeq li junxil na'leb' xe'xk'e chaq qe li qamama' B'ar qixa'an wi' nawan li b'uuluk, b'ar wi' nawan li Chixjunil. xwa'tesinkil, xyinkil li meex, pe yaal li chapok k'al, malaj Chixjunil xtikib'al a'an. chirix chaq a'an li chapok k'alem. Pe yaal xb'een naq neke'xb'aanu li qana' qayuwa' naq neke'xsut li rix li k'alem b'ar wan neke'xb'aanu, b'ar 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 ok ke'ril chi k'anjelak qayehaq, pe yaal ut naq ak xikaq re chi awk laj eechal re xkoho jwal q'ela, pe yaal b'ar wi' kixchap li xk'al ut aran xkana royb'eninkil li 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 rula' pe yaal li ani ttenq'anq re chi awk. Ab'anan liin kink'e reetal sa' laatz'iib' B'ar wi' na'aatinak chirix naq laj q'eqchi' moko ka'aj ta wi' li k'al naraw sa' li sa' li sa' li xna'aj. Kama'an. Yal k'aput naq xatz'iib'a kama'an ut k'iru aj e naq xakanab' chi tz'iib'anb'il li na'leb' a'an li toje' xatz'iib'a. Junxil q'e kutan kama' xinyaake eb' li qamama' qixa'an jwal jwaleb' chaq li xk'a'uxl b'eya jwal q'es chaq li xna'leb'eb'. Qayehaq chirix li li ixim, qayehaq taawaw li ixim junxil chaq ma wank ta b'i' chaq li li xq'emal li li ch'och' qayehaq kama' anaqwan taaloq' re naq elq chi us laak'al pe'yaal, maak'a' chaq kama' naqaye li abono pe'yaal, maak'a' chaq a'an junxil. Ut chan ru xe'xb'aan chaq li qamama' qixa'an re naq kawaq li k'al pe'yaal chiru chiru li loq'laj ch'och' b'ar wi' neke'aw. Chan ru naq ink'a' taa'ok chaq junaq li yajel pe'yaal ut chan ru qayehaq ma ma wank ta b'i' chaq li li azodon, li ch'iich', chixjunil a'an re raq'inkil li li rawimqeb' pe'yaal. Eb' li qamama' qixa'an nink'oxla naq xe'xb'aan chaq k'iila tasal chi k'anjel tz'iloj ix. Qayehaq kama' neke'xye li wankeb' xtzolb'al pe'yaal este experimentos naqaye sa' kaxlan aatin xe'xtz'il chaq rix xe'xyali chaq chan raj ru naq t-elq li k'al chi chaab'il pe'yaal científicamente chi tz'ilb'il li rix chi chaab'il. Neke'raw mare li lol chi xk'atq li kenq' malaj li ch'ux malaj li kenq' ajwi' qayehaq li kenq' yal li kok' awil kenq' neke'raw sa' xyanq li k'al. K'aru aj e wa' Abelino? Re naq naxk'e xtzekemq li k'al re naq raxraxaq ru, re naq ch'ina'us taa'elq pe'yaal. Li k'anjel a'in na'uxman mare ak Oxib' xamaanaq ak kok' ak kok' cham chi li k'al pe'yaal naq neke'xik chi rawb'al li kenq', li ch'ux malaj li lol eb' li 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 qas qiitz'in. Chirix a'an nachal jun chik li k'anjel, mare li ik o malaj neke'raw chaq li k'um rub'el li k'al. Oxib' paay ajwi' ru na'ok wi' yaal jo'kan naq xinye oxib' paay. Li k'al, li kenq' ut li k'um. K'aru aj e li k'um? Re naq ink'a' nayo'la chaq li k'iila pim rub'el li k'al pe'yaal. Ab'anan wi te'xk'e naq wotz rik'in li k'al, naru naq a'an naxk'at li k'al chi junpaat pe'yaal xb'aan naq li k'um junpaat nachamo', junpaat naxb'eresi. Najel rib'. Exacto, cham chi b'ayaq naq li k'al chi us ak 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 Yoo chikan chi letzq'uuk malaj chi chi b'oolok, entonces neke'xk'e li li k'um rub'el li k'al pe'yaal re naq ink'a' nayo'la chaq li pim pe'yaal. Yoo chi chaqik ak wan chikan li k'um, namen tzekemq li k'um. Chixjunil li li tzekemq a'in pues sa' li sa' li sa' li xyu'am laj q'eqchi' ink'a' napalto' pe'yaal, ink'a' napalto' li li kenq', Ink'a' napalto' li li ixim pe'yaal, junelik wan a'an. Ut jo'kan ajwi' li k'um pe'yaal aajel ru, qayehaq jo' li sakil, li maak'a' taatz'eq re, li oxib' chi awimq a'in maak'a' taatz'eq re. Maak'a' taatz'eq re. Pues a'in jun li na'leb' li yoo chi sachk anaqwan, maak'a' chik. Ab'an li tzolok anaqwan sa' li sa' li tzoleb'aal neke'xk'e qe ma naqil naq wan b'ayaq xmaak, pe'yaal naq nokohe'xch'ik, neke'xch'ik sa' qulul, pe'yaal naq ink'a' tento tjalaaq li kutan, tento tjal xna'leb' laj ralch'och', laj q'eqchi', pe'yaal naq wan tento li wanjik tento tjalaaq. Yal ma jo'kan raj sa' qayu'am malaj yal yooko ajwi' xk'ulb'al li sachk yal rik'in xna'leb' laj kaxlan winq ut rik'in li qana'leb' laa'o li xe'xkanab' chaq li qana' qayuwa'. Moko yab'ayaq ta li sachk Coahelino, jwal b'an li sachk. Kama' xinye aawe, koyb'en li sachk. K'a'ut? Sa' xk'ab'a' naq yooko xsachb'al tz'aqal li xwankilal li xna'leb'eb' li qamama' qixa'an. Kama' tinye aawe, li k'anjel li neke'xb'aanu chaq li qamama' qixa'an, A'an moko yal ninqi k'anjel ta kama' xinye aawe, tz'ilb'il rix chi chaab'il. Ab'anan, kama' xeye rik'in li tzolok, rik'in li tzolok pues li xyaalalil wan naq li tzolok neke'xk'am chaq cho'q qe moko a'an ta li wan arin xe'xchap pe' yaal. Jalan jalan tenamit nachal, sa' jalan tenamit nachal ut rik'in a'in naxsach xwankilal li qe. Aran yoo chi tz'aqe'k. Ab'an naab'al li na'leb' nachal wa' Eric, jo' xqaye malaq a'an jun komon k'anjel. Chan ru nakawil li komon k'anjel toj anaqwan xb'aan naq aajel ajwi' ru tqak'e chi qu taawil naq wi ak qe qe naqab'aanu qajunes wan naq ink'a' chik na'el chi us, yaal ab'an wan ajwi' li xseeraq'il li rix li qawanjik laa'o laj q'eqchi' li q'e kutan sa' komonil neke'k'anjelak sa' junajil Yaal aran tub'ub'naqeb', yaal li komon chi xb'eresinkil li k'anjel yookeb' xb'aanunkil. Ut chan ru naqak'e reetal anaqwan, chan ru nakawil anaqwan, ma toj wan a na'leb' a'an malaj chik yoo chi kamk ajwi' sa' li k'aleb'aal junjunq. Wa' Abelino, li aatin komon nim naxik wi'. Naab'al tz'aqal li aatin li wan sa' li qaatinob'aal laa'o laj q'eqchi'. Laa'in ninye re choxahil aatin. K'a'ut naq choxahil aatin? Moko naqanaw ta chan ru naq xe'xtaw li qamama' qixa'an naq junjunq chi aatin a'an. Jun chi aatin jwal nim naxik wi' ut wi taaputz'i k'iila paay na'el wi'. K'a'ut naq ninye? Xb'aan naq a'an xintzol b'ayaq li yaal. Entonces jo'kan naq nintaw ru naq li qaatinob'aal laa'o laj q'eqchi' jwal nim tz'aqal naxik wi', jwal loq' li junjunq chi aatin li k'a'ru taaye. Qayehaq kama'an ajwi' wi too'aatinaq chirix li komonil malaj li komon k'anjel, qayehaq inchapaq chirix li komon. Li komon b'eyaal qayehaq tinye aawe laa'at inkomon, inkomoneb' a'an. Yookin chi aatinak chirix qas qiitz'in b'eyaal, moko yookin ta chi aatinak chirix li ch'uut chirix komonil b'eyaal. Li komon. Toj naraj ye li komon, laa'in, laa'at, laa'o, laa'ex. Ab'anan, wi tink'e xtz'aqob'l komonil, aran ak yookin chik roksinkil li ch'uut, li komonil, naab'alil chik, moko injunes ta chik, naab'alo chik, komonil. Wi twoksi chik komoninb'il, Naraj naxye moko laa'in chi moko laa'at chik, laa'in, laa'at, laa'o chik, chiqajunilo chik li yaal, moko yookin ta chik xye aniheb', toj komoninb'il. Ab'anan li xyaalalil li anaqwan li nink'e reetal naq li aatin mare ink'a' yoo chi sachk, ab'an li na'leb' wan chi sa' yoo chi sachk. Yaal. Ink'a' nakak'e reetal wa' Eric, mare sa' xk'ab'a' ajwi' li xna'leb' li awa'b'ejilal qayehaq, pe'yaal xb'aan naq eb' li k'iila molam ak re re neke'xb'aanu ut wan naq neke'xjach ru li tenamit, li komonil sa' li qateepal junjunq. Ink'a' nakak'e reetal b'ayaq chirix a'an naq mare a'an ajwi' li ch'a'ajkilal yoo chi wulak sa' li k'aleb'aal. A'an a'an tz'aqal wa' Abelino. Qayehaq li neke'jolomin re li qatenamit li k'a'ru neke'xsik' a'an neke'xsik' naq jachjooq qiqu. Kama' tinye aawe sa' xk'ab'a' naq neke'xk'e reetal naq wi laa'o wanqo sa' komonil, a'an moko us ta chiqu reheb'. Kaw, nakawuuk li qametz'ew, nakawuuk li qana'leb', nakawuuk li qak'a'uxl pe'yaal wi wanqo sa' komonil. K'a'ru neke'xb'aanu a'an? Neke'xkawres chaq a'an, neke'xtz'il chaq rix li chan ru naq laa'o jachjooq qiqu, chan ru naq laa'o yooqo xch'e'b'al qib' a'in. Ch'olch'o, ch'olch'o naq kama'an. Nink'oxla naq wan tana xtuminal xb'aaneb' re naq laa'o jachjooq qiqu. Li ninb'antioxi aawe qawa' Eric, yaal toja'aq aawe laana'leb' laak'a'uxl, yaal li nakatz'iib'a, us ta raj yooqo xtz'iib'ankil naab'al rajlal, yaal li jo'k'ihal yooqo xk'ihal sa' li qateepal junjunq. Yaal, b'antiox aawe. Jo'kan, b'antiox ajwi' eere laa'ex li hoonal nekek'e ut b'antiox re li wab'inkil. Maare qayehaq li na'leb' naqawotz, maare maji' tz'aqal li re ru, pe'yaal, ab'an moko yal naqaj ta sa' xk'ab'a' naq xe'xmoy chiqu, pe'yaal, sa' xk'ab'a' naq yookeb' xmaq'b'al chiqu malaj yookeb' xsachb'al chiqu. Jo'kan naq a'an a'an, b'antiox aawe Wab'elin, b'antiox reheb' ajwi' li molam li yookeb' chi kawresink re li k'anjel a'in ut chi kama'in pues nakana ajwi' b'ayaq li qa li qa li qana'leb' yaal li naqanaw li naqa ut naqawotz rik'ineb' li komon. B'antiox aawe Wab'elin. B'antiox aawe laa'at. B'antiox.